Tlata iberdan netta yessutur ad izweǧ d yelli-s ɛemmi-s, baba-s igguma, ittɛawad-as-d yiwen wawal kan. Idda, inɛettab, ixdem, iwwi-d cci, baqi ur t-iqbil ara, mazal ittɛawad-as-d awal-nni. D acu-t wawal ay s-d-ittɛawad akka? D acu i yexdem tikkelt tis rebɛa bac iqbel-it ifka-yas yelli-s? Tayi d tamacahut yesɛan timsirin d lemɛani s telqi, ẓret-tt tura s lekmal-is, ur s-kkatet ara tizelga. Tamɛayt neɣ tamacahut, tirrugza d ṣṣber. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n taddart d tamecṭuḥt ttidiren imezdaɣ-is deg laman d ṭṭman. Illa dinna Yidir, d yiwen uqcic neɣ d aqrur d ameẓyan. Meskin mmuten imawlan-is di sin, wa deffir wa, ur issaweḍ ara 10 iseggasen deg leɛmer-is, iqqim-d iman-is d agujil. Iḥun Rebbi, isɛa ɛemmi-s d argaz lɛali, isem-is Mḥend, d netta i t-iwwin iɛeyc-it, irebba-t, irra-t amzun d mmi-s. Ɣas akken ɛemmi-s-agi yewɛer ttṛebya-ines s lexcana, lameɛna d aḥeqqi, ur ibɣi ara lbaṭel neɣ ttmesxir. Yerna daɣen ul-is d aḥnin, kra ur iswi deg ufus-is, ama ɣas i iḥemmel mmi-s n gma-s-agi Yidir, ittɣiḍ-it imi d agujil i yella, d acu yeǧǧa-tt kan deg wul-is, ur s-d-ittbeyyin ara. Xersum irebba-t ɣef kra yellan d ṣṣifa yelhan, ɣef tidet, ɣef nnif, ɣef tirrugza, isselmad-as amek ara ittkel ɣef yiman-is ur d-itteffeɣ ara d afinyan. Dɣa yeskaray-it-id deg yiṭes ṣṣbeḥ zik zik ɣuc rruq n yiṭij, i wakken ara issufeɣ lmal ad t-ikes. Akken daɣen i t-ittawi yid-s, ittak-as-d afus, ittɛawan-it, issway tibḥirt. Imi ara ifak leqdic-is ṣṣbeḥ, ad d-yuɣal ad ifṭer, tameddit, ittceyyiɛ-it ɣer yiwet n temɛemmert i d-izgan zdat taddart-nsen, i wakken ara d-ilmed awal n Rebbi, d tira akked leḥsab, d tin i d aɣerbaz i yellan deg lawan-nni. Dɣa ula d netta yeffeɣ-d d uḥric, d uḥdiq. Ihi akka, mi yuɣal tura yessen, tekcem-it lefhama, yerna yessaweḍ 19 iseggasen di leɛmer-is, yufa d lawan ad iɛell leqrar i yiman-is ad izweǧ. Tuɣ ɛemmi-s-agi Mḥend yesɛa-d yiwet n teqcict, yugar-itt s useggas neɣ sin, isem-is Tafat. D taqcict yellan d lalla-s n ṣṣifa, tettwarebba s lmeɛna d ḍrafa, terna-yas nnif akked lḥerma. Ihi Yidir, asmi d-yusa ɣer ɛemmi-s ad t-id-issuter, ibedd-d zdat-s s leḥya, iɛewweq amek ara s-d-ibdu, s iɣil i d-iffeɣ wawal deg imi-s. Nni-as: "Nniɣ-ak a ɛemmi, mmuten imawlan-iw, ǧǧan-iyi-d d ameẓyan. D kečč i yi-ddmen, i yi-irefden, i yi-iɛeycen, trebbaḍ-iyi-d, tbuddeḍ-iyi, lemmi d-uɣaleɣ d argaz, ad ikett Rebbi lxir-ik, iḍelli tmugeḍ-iyi deg umkan n baba d yemma, ass-a bɣiɣ ad k-rreɣ daɣen d aṭeggal. D lawan ad ɛelleɣ axxam, ad ɛelleɣ leqrar i yiman-iw, bɣiɣ ad k-sṭulfeɣ, ad yi-tefkeḍ yelli-k Tafat." Ɛemmi-s isserxi usekkud-is, iɛeṭṭel s uxeẓẓur ɣer lqaɛa, irra-yas-d imir s wawal illan yerẓen. Nni-as: "Tesliḍ a mmi, zzwaǧ mačči s usirem kan n wul, zzwaǧ s tirrugza, tirrugza d ṣṣber. Ihi daɣ d ta, ruḥ ad truḥeḍ, qqel-d asmi ara temmageḍ d argaz tessneḍ d acu d ṣṣber." Mi d-isla Yidir i tririt n ɛemmi-s, iḥulfa amzun d aneccab neɣ lafluc i s-d-issenta deg tlemmast n wul-is. Ijreḥ-it, iqerḥ-it nezzeh, mačči drus, armi d-ttirriqent wallen-is deg imeṭṭawen. Yuli ssin ssin ɣer teɛrict anda i yeggan, i yetteṭṭes, isdukkel-d merra iceṭṭiḍen-is d iqcucen-is d akemmus, iṭṭef abrid-is, iffeɣ, iǧǧa-d axxam n ɛemmi-s. Deg zzɛaf-nni yeǧǧa taddart-is akk, mačči d axxam n ɛemmi-s kan. Iɛell-d nnif, iɛzem-d, ibɣa ad s-d-issken i ɛemmi-s belli d tidet d argaz i yella, yuklal ad yaɣ yelli-s. Ihi issakel, isufer ɣer tmurt ibeɛden, ibɛed akk ansi ur s-d-sellen ur t-ẓẓaren. Dɣa ixdem deg wacḥal imukan, ilmed-d acḥal n lḥirfat. Ixdem d ameksa, d amekraz deg yigran, ixdem igelman, deg lminat, deg tesyar, ɣer taggara irra-tt ɣer ttjara, dɣa ɣef tineffac i yerbeḥ. Iwwi-d akken 5 iseggasen, deg wass ɣer wayeḍ i yemmucci-ines irennu, armi d-ijmeɛ xilla idrimen, yuɣal-d d amerkanti, imeqqer ccan-is, ass wamek i d-iɛzem ad d-iqqel ɣer taddart-is, ad ixṭeb yelli-s n ɛemmi-s. Dɣa mi d-iwweḍ drus tilaq ur t-ɛqilen ara imezdaɣ n taddart-is. Tenbeddal akk ṣṣifa-s, yuɣal d wayeḍ, akken i s-qqaren labud ibeddel tiqcert. Ihi iruḥ akken ɣer ɛemmi-s, iwwi-yas tirzfin, lehdiyat, irna-yas isenduqen n yidrimen akked ddhubat. Mi yewweḍ ɣur-s, isellem fell-as, inna-yas: "Aql-i a ɛemmi akken tettwaliḍ, wwiɣ-d ayen i k-weɛdeɣ. Wwiɣ-d lxir s lekfaya s zzyada, ay d-ikfu ad d-ikfu yelli-k. D acu i tenniḍ tura?" Lameɛna ɛemmi-s-nni irra-yas-d am tririt-nni tamezwarut, yewwet-it-id daɣen s lujeh nnaṭnin n lbaruḍ. Nni-as: "Ruḥ ad truḥeḍ a mmi, asmi ara temmageḍ d argaz tessneḍ tirrugza teqqleḍ-d, tirrugza d ṣṣber." Yidir izɛef, tikkelt-a yerra-yas-d ur issusem ara. Nni-as: "Amek akka a ɛemmi? Amek lammi terriḍ ur wwiḍeɣ ara d argaz? Aql-ik tettwaliḍ-iyi ffɣeɣ timura tiberraniyin, sebbebeɣ, ddiɣ, uzzleɣ, nɛettabeɣ, ata jniɣ-d idrimen, mazal ur k-tberred ara, d acu ara d-rnuɣ nnig wakka?" Ɛemmi-s Mḥend irra-yas-d. Nni-as: "Nniɣ-ak a mmi-s n gma, idrimen ttwaxdamen-d, ttwaksaben-d, tirrugza tettwajerrab. Ruḥ a Yidir a mmi ad tlemdeḍ ṣṣber. Asmi ara k-d-qablen wuguren, ad k-tqabel ccedda, ad sen-tzemreḍ ur k-sseɣlayen ara. Tirrugza d ṣṣber, mačči d idrimen neɣ d ddreɛ." Yidir iffeɣ-d s zzɛaf s lefqaɛat. Iɛawed isukel daɣen, isufer tikkelt nnaṭnin. D acu kan, tikkelt-ayi iṭṭef abrid umalu, mačči am tikkelt tamezwarut ikka d ubrid usammar. Abrid-ayi umalu ittwassen yewɛer, ttaggaden-t akk medden, ama ɣas imsenza, qqaren-as abrid n lmut. Ssin i ttɛeddayen ɣer tmura d leswaq anda illa rrbeḥ, d acu kan yewɛer nezzeh mačči d kra, llan yan ittmettaten deg-s. Ihi mi d-ikka ssinna inɛettab, acḥal i d-ijerreb n tedyanin, acḥal i yesɛedda n txessarin, iwḥel deg tnexxarin, isɛedda laẓ, isɛedda affad, iɣelluyen, squṭɛen-as-d luḥuc n teẓgi, squṭɛen-as-d lqeṭṭaɛ, imukar deg ubrid, d lewham amek i yeslek ur immut ara. Ɣer taggara, issaweḍ iḥewwec-d ayen din n yidrimen, ugar wayen i d-iḥewwec tikkelt tamezwarut. Armi yessaweḍ 7 iseggasen s lekmal-nsen s wamek i d-yuɣal ɣer taddart-is. Isem wi t-iẓran deg taddart-is yewhem deg-s. Llebsa n leḥrir, taxatemt n lfeṭṭa deg uṭaḍ-is, isendyaq n yidrimen d ddheb deg ifassen-is. Irna yewwi-d yid-s kra iqeddacen i d-inehṛen taqeṭɛit n lmal, abeqri, aɣelmi neɣ axerfi. Ibedd ad tferrjeḍ. D acu kan, ɛeyyu iban-d ɣef wudem-is, ixxaxet, ur s-iggri kra. Irra-d daɣen ssin ssin ɣer ɛemmi-s, isellem fell-as. Nni-as: "Aql-in a ɛemmi, wwiɣ-ak-d ayen ur izmir yiwen ad k-t-id-yawi. Ddheb, idrimen, iqeddacen, lmal, efk-iyi tura yelli-k Tafat." Ɛemmi-s-nni tikkelt tis tlata irra-yas-d tiririt-nni daɣen tamezwart. Nni-as: "Mazal ur tewwiḍeḍ ara ad tissineḍ tirrugza, tirrugza d ṣṣber." Deg teswiɛt-nni, Yidir iḥulfa i wul-is icerreg. Dayen fsin ifadden-is, ur s-d-iggri kra. Iffeɣ-d daɣen, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, ihemmel kan deg ubrid ur iẓri anda i iteddu. Tikkelt-a yiwi-d abrid unezruf, ṣṣeḥra. Teṭṭer-as am umehbul neɣ am umexlul, ur iɛlim anda i yeggar iṭarren-is. Ur iẓri d acu d iswi-ines, ur iḥuss ad inadi ad ixdem ad d-yawi idrimen. Yufa axeddim-ayi ur yesɛi ara lmeɛna, imi acḥal netta ixeddem ilehheṭ ittawi-d idrimen, ɛemmi-s baqi ur t-iqbil ara. D acu ara sen-ixdem ihi tura? D acu i sen-isra? Tura ala yiwet n taluft i s-d-iggran ad inadi fell-as. Ad inadi ad ifhem d acu d awal ay s-d-iqqar akka ɛemmi-s acḥal iberdan. D acu i d lmeɛna tirrugza d ṣṣber? Idda, idda, idda acḥal n wussan akken i d-isɛedda, izger ɣer ṣṣeḥra, aɛwin yid-s ur t-iwwi ara. Dɣa deg ubrid iṭṭef-it ɛeyyu lammi d tengay deg tidi, ikemmel-as laẓ d fad, kkawent tgecrar-is, iqqur uqemmuc-is, iṭij yeḥma amzun yersa-d f uqerruy-is, aḍu d aḥmayan yetthuzzu-d amzun d isuṭaf ɣef wudem-is. Iteddu yettemduduɛ, ur zmiren ad t-refden iṭarren-is, armi iḥulfa drus ad teffeɣ-it terwiḥt-is, ttbinent-as-d f lebɛid kra n tezdayin. Tazdayt d ttejra n ttmer. S wamek i t-id-yuɣal usirem, iẓra belli anda i llant tezdayin, llant ttjur, sik llan waman dinna. Iɛell-d imir tissas, iɣṣeb tiqudimin armi yewweḍ. Yufa-t d amda, umi qqaren s tefransist l'oasis, s taɛrabt lwaḥa. D taddart i zedɣen imdanen deg tlemmast unezruf neɣ n ṣṣeḥra, deg-s ttjur, deg-s aman. Ihi mi yewweḍ ɣer dinna, gar lmut d tudert, yufa-d aqiṭun zdat-s anu neɣ lbir n waman. Yufa-d taḥdayt neɣ taqcict dinna tettagem s ugeddid. Yunza neɣ iqerreb ɣur-s akken issalhat, ittel yiles-is, ikkaw uqemmuc-is deg fad, s iɣil i d-issefraq lehdur. Inna-yas: "Ay at uqiṭun-ayi, ttxil-twen, ɛetqet tarwiḥt muc ad mmteɣ. Fket-iyi tiqqit waman ad sweɣ, ffudeɣ wah." Ihi tɛedda teqcict-nni akken d tilemẓit deg tǧeǧǧigt n leɛmer-is, mi tt-id-teẓra akken iɣaḍ-itt, s temɣawla teddem-d ayeddid-is, tebra-yas ɣer lqaɛ n lbir lammi d-iččur, tessuli-t-id imir tefka-yas-t-id, tenna-yas: "Ax ad tesweḍ." Win imir teṭṭer-as am umexlul, iṭṭef-d kan ayeddid-nni sin sin igra-t ɣer uqemmuc-is. Taqcict-nni daɣen mi tt-teẓra akken kan, tegra tekkes-as-t-id, tecleqf-as-t-id gar ifassen-is. Iqqim iwhem, inna-yas: "Acuɣer a taqcict i tekkseḍ aman deg imi-w? Aql-ikem tettwaliḍ ttmettateɣ, yak illa lxir." Taqcict-nni tecmumex-d akka ɣur-s s taḍsa, terra-yas-d, tenna-yas: "Tirrugza d ṣṣber." Yidir isla-d i wawal-nni kan, iqqim inɛaǧab, icɛel allen-is isemmerḍin. Awal-nni s-tt-tenna akken ixdem deg uqerruy-is, tesmekta-t-id ɣef wayen i s-d-iqqar ɛemmi-s. Nni-as: "Ɛawed, ɛawed-iyi-t-id kan, illa win tt-id-innan daɣen ula d kemmi?" Taqcict-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Awal-a i sliɣ-as ɣ baba. Dima yettweṣṣi-yi, iqqar-iyi-d win iṣebren i teswiɛt n fad ad isu aman n tudert." Teǧǧa-t akken, tekcem ɣer uqiṭun-nni-nsen, kra n cwiṭ kan akka atta tuɣal-d. Teddem deg ufus-is aṭebsi iččur d učči bninen, sufella-s d aksum ikenfen. Tenna-yas: "Ax, awi ad teččeḍ tura. Ṣṣber n uqbel učči, axir lbenna n wučči." Iger imir ifassen-is, irwa s xemxem, ičča alammi irwa, ikkes akk llaẓ-nni, isenned imir ad isteɛfu ciṭuḥ. Lammi tt-id-teqlit terwiḥt, isteqsi imir taqcict-nni. Nni-as: "Wa kem-ilan kemmi, d anwi d baba-m?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Nekki d leflantiya, d yelli-s n leflani. Baba itteffeɣ yal taṣebḥit ad issu aman s waman. Yemma daɣen tetteffeɣ yal taṣebḥit, tessefqaɛ Rebbi tettuɣal-d. Ma d gma ittnaɣ d waṭu, d ubeḥri." Yidir isbedd leɛyun-is, iqqim isbajjew, ur ifhim tren. Nni-as: "D acu d tameslayt ay tettmeslayeḍ akka a taqcict? Ur fhimeɣ awal. Sefhem-iyi-d." Taqcict-nni tecmumex-d ɣur-s s taḍsa, terra-yas-d. Nni-as: "Nekni s imezdaɣ unezruf deg ṣṣeḥra akka i nettmeslay, s lemɛun kan. Meɛna kečč mi d-tusiḍ d aɣrib, sel-iyi-d ad k-d-sfehmeɣ." Tenna-yas: "Mi k-d-nniɣ baba issewway aman s waman. Ittruḥu ɣer tebḥirt-is neɣ ɣer lejnan-is, issewway ddellaɛ i yeẓẓa, ddellaɛ d aman issewway-it s waman. Mi k-d-nniɣ yemma tettruḥu yal ass tessefqaɛ Rebbi tettuɣal-d. Immut gma ussan iɛeddan, yemma ur teṣbir ara fell-as, yal ass tettruḥu ɣer uẓekka-ines, tettɣewwit dinna, tettettrew fell-as amek ara tuɣal. Tessefqaɛ Rebbi imi ur teṣbir ara, ur terḍa ara s wayen yuran fell-as. Ma d gma, mi d-nniɣ ittnaɣ d waṭu, d aṣeyyaḍ, ittazzal deg uneẓruf, deg ṣṣeḥra, i wakken ara ilḥeq tiɣzalin ad tent-id-iṣeyyaḍ. Lackk ṣṣyada daɣen tuḥdaǧ ṣṣber, akken i uḥdaǧeɣ nekki ṣṣber imi ttɣamayeɣ iman-iw alma uɣalen-d." Yidir ittṣennit-d kan, iberreq allen-is deg wayen umi d-isla, tesseggra-yas-d imir s wawal. Tenna-yas: "Ay argaz ay aberrani, ṣṣber d llebsa n yergazen. Win iṣebren i llaẓ ad yaweḍ ɣer učči. Win iṣebren i lbaṭel ad inal taɣdemt neɣ leɛdel. Wi iṣebren i ubrid ad yaweḍ anda ibɣa." Yidir imir mi d-isla i yimeslayen-ayi n lɛali, tefsi-d tkerrust-nni llan deg wul-is, ifhem tura d acu d lmeɛna n wawal-nni d-iḥuzzen akken deg wacḥal aya deg wallaɣ-is. Tura i d-iwwi s lexber belli tirrugza mačči d sɛu, mačči d idrimen, mačči d ddreɛ. Tirrugza d ṣṣber akken i s-d-inna ɛemmi-s, d win ara iṣebren ad iṭṭef deg ubrid-is akken yebɣu ɣezzif. Imir imir i d-ibren s tuɣalin ɣer taddart-is, ɣer tmurt-is. Lemmi d-iwweḍ ɣer uxxam ɛemmi-s akken s ifassen-is ur d-iwwi kra, ibedd qbel ɣer tewwurt, iɣra-yas-d i ɛemmi-s. Lemmi d-iffeɣ ɣur-s, Yidir irra-yas-d s lettkal, irra-yas-d s wawal irẓnen. Nni-as: "A ɛemmi, tura dayen fehmeɣ." Inna-yas: "Adrim yekfa, ṣṣber illa, zzher isɛa tilisa. Ma tufiḍ-iyi uklaleɣ, efk-iyi yelli-k ad tt-aɣeɣ tura." Ɛemmi-s iṭall-d ɣur-s icmumex. D tikkelt tamezwarut i t-iẓra akken icmumex-d ɣur-s. Irra-yas-d. Nni-as: "Ah, tura d tidet ttekleɣ tuɣaleḍ-d d argaz. Ala win iṣebren i ccedda i yessnen tirrugza. Ruḥ ihi, mebruk fell-ak, atan fkiɣ-ak yelli." Ihi akka Yidir yuɣ tafat, kemmlen tudert-nsen s talwit d tumert. Tamacahut-iw neɣ tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ma teɛjeb-awen tmacahut-agi, init-aɣ-d d acu i tfehmem deg-s, tarum-aɣ-d tamuɣli-nwen fell-as deg les commentaires. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud akken tuɣem tanumi, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lxir d lehna, ṣaḥa remṭan-nwen.